Malawi Today. Tawi tikupatseni program yotsatira. Ndikulandire ndi manja awiri program inanso yatuzenzona pano pa Zodiac Broadcasting Station ZBS. Ine dzina langa ndi Madalitso Phiri. Ngani lingamangama dziko muno ndi yachisankho chimene chikubwera pa 16 September chaka chino chosankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Komatu pamene ulendo wopita ku chisankho chimenechi uli mkati, nkhani zina zokhumudwitsa zikubweranso, monga nkhani zokhudzana ndi ziwawa pa ndale. Lero mpulogalamu iyi tilankhula ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCB Richard Chimwendo Banda pa nkhani ya ziwawa pa ndale komanso zina zimene zikuchitika m'chipani mwawo pokonzekera chisankho cha pa 16 Septembachi. Ngati mungathe tiyendekhere limodzi. Zikomo kwambiri Richard Chimwendo Banda chifukwa chobwera mpulogalamu yathu ya lero yatuzenzona. Ino ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCB. Mwina tiyambe nkuti mukonzekera bwanji chisankho cha pa 16 September. Ngati chipani chachikulu ndiko muno komanso chipani chodziwa chimene tikuchita masankho anamba kuwakonzekera kalekale. N'chifukwa chake mwina ena amadali amandale amati akawina sapuma amapanga pendale. Ifeyo timadziwa kuti ndale ndili ngati ku institution imene mumayenera ndithu kumangiyang'anira, mayenera kumayisamala, mayenera kumayimbikitsa, mayenera kumachitapo kanthu pa zina ndi zina zochitika. Ndife namba kukonzekera kalekale. Koma kukonzekera kathu kapena kuti ndawala inini ndikuti tinachoka ku convention ndikupeza candidate wathu kuti atiyimire pa masankho amenewa amene ali His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chamwera. Amene pajamba amene tinachita signature kuti abasi masankho watsopano ndamba kuwakonzekera ndipo tichita bwino. Ndikuyankhana mwachidule ndikuonera kuti tikukonzekera bwino, tikukonzekera kuti zikuyenda bwino, ndipo tipambana masankho amene akubwera. Mbali yokonzekera chisankho chimenechi taona chipani chanu chikuchingatinso zipani zina kuchititsa zisankho zachipulula. Makamaka zokhudzana ndi aphungu a nyumba ya malamulo ndi zimene zakangati zamanga nthenje kwambiri. Mungati kuti zayenda bwanji zisankho zimene zachipulula kuchipani mwanu? Ndime ya zisankho zachipulula imachitika chaka china chilichonse, nthawi ina iliyonse, ndipo imakhala nthawi yomanga chipani, imakhala nthawi imenenso anthu amakhala ndi ufulu wawo osankha munthu amene akumufuna. Koma ndimafuna ndikutengereni mbuyo pang'ono kuti malamulo a dziko lino amapatsa mphamvu meki kuti iwunikirenso makonstituency kuchulutsa kapena kuchepetsa. Ndipo amadzapempha ku nyumba ya malamulo kuti makonstituency athu alimbikitsidwe kapena achepetsedwe. Ndipo ndimeyi mukoti ya zaka 5 izi mkatikati mwa zaka ziwiri zapitazo ameki adawonjezera maconstituencies kuchoka pa 193 kufika pa 229. Ndikuti kulali kudula maconstituency ina yambira apa ina ikulekezake, ina kuyonjezera kupita uku, ina kupanga motero. Pachifukwa chimenechi ndikuti ena amene samayembekeza kuti akadusana ndi munthu wina akadusana ndi munthu wina, ena amene amayembekeza kuti kuna mdzakhala ndekha mbali yawo akapeza kuti ukabweranso andena kupikisana nawo. Ndiye akhala nthawi yoti kwa anthu ena zovuta ndithu, nthawi zina umakapeza kuti mwina anthu akuluakulu awiri akupikisana dera limodzi kuti mwina makonstituency adulidwa. Komanso mwina anthu okondana, anthu odakhala pali pawo zake nthawi itali zikuchitika ngati zimenezo. Ifenso kuti pano mwana kuti anduna zokhazokha izo zikulimbana uko kumaona zimezi yakumano monga tikudziwa kuti chipani ichi chimakhulupirira kwambiri democracy, chimakhulupirira kwambiri kuti anthu asankhe munthu amene akumufuna. Ndiye kuti timalola kuti zichitike. Komabe timadziwa kuti mkatikati mwa ndime makonstituency 229 sizingatheke kusakhalapo ndi mavuto ena ndi ena. Koma mavuto amakhalapo zaka ndi zaka, ndipo mavuto amachitika nthawi ndi nthawi. Koma kumapita kwake timayembekezera kuti zonse zikatha ana achipani akhala pamodzi mukapita pechitsogolo. Ndiye mwachidule ntchito ikuyenda bwino. Pano patsopano talowa mchigawo chakumwera, almost tamaliza ku north. Pano panso Central Region mwina tikumaliza tsiku la lero Sunday today. Ndiye kuti tizilowaso kwambiri kumwera yamba kale last week tikumaliza chigawo chakumwera. Pamene tifika sabata ino ndiye kuti tikhala tikukwangula kuti tsopano
tinawo oyimirira chipani cha Congress Party, ma members of parliament komanso ma councillors onse. Ndiye koma mwanena kuti mwakumereza kuti pena mapezeka kuti anthu akuluakulu akulimbana, nkhondo ina inali yayikulu kwambiri yokuti simukuopa kuti chipani chikhoza kugawanika kuti akasala miyezi 4 opita chisankho chifukwa cha mmene mpikisano wina wakhalira. Sizachilendo ma primaries amayambanitsa anthu ndithu, ma primaries amasemphalitsa anthu ndithu chifukwa aliyense wa anthu akuluakulu amene amakhala ndi munthu wawo amene akumufuna. Ndi nthawi zambiri akakhala kuti munthu wawo yosakuoneka kana kupambana mbali nayo amabwera ali kumatadandaula sikuti nkoyamba ndimene timakhalira nayo zonse. Mawaife timakhulupirirabe kuti anthu aja amvetsetsa ndipo akamvetsetsa chipani chimayambulitsa pamodzi ndikupita patsogolo akapezeka dowina. Mwachitsanzo timakhala madera wena amapikisana anthu 9 akuchita kuthera dowina ndi mmodzi koma anthu 8 ena aja mwina akapezeka awiri apena amene akunena kuti ine ndimapepandekha chifukwa choti sakumvetsetsabe. Koma chatisangalatsa kwambiri njoti tikumapezeka kuti malera amene mwina ifeyo mbuyo mote kachira kuswa anthu oyimira kumangatiwikira kuchepezana na 5-6 akupikisana kuti afuna imira maya Congress Party kumangoti anthu kulimbana kuti afuna imira maya Congress Party. Madera amene chipani sitinali cha mphamvu panopa anthu akuthamangira ndithu kuti afuna kuimira maya Congress Party. Kazongosonyezerani kuti chipani chanda kuchiona, chipani chikukula, chipani chikuzikizika mkati mwa anthu. Koma kumapeto kwake owina makhala mmodzi, wakabisana anthu 5-6-7 owina ndi mmodzi. Komanso tizitanthauza kuti wina akadandaula ndikuti alibe ufulu wodandaula. Kudandaula it's a natural right ya munthu, kuyankhulapo it's a natural right ya munthu. Kungodibe mwina timafuna akamadandaula achitsata ndondomeko zake zodandaulira, koma ngati chipani timaonetsetsa kuti time pamoja zathu zinayi. Mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. Ena akhala kuloza chipani chimene iliyo ndi mkulu wa chipani mbechimayendesa chipani chimene kuti mpungwepungwe wina wadza chifukwa cha chipani kumasintha last minute anthu oti akaponye vote atamati electoral college. Sinozwa ngati mavuto amene anabwera ku office kwanu ngati oyendetsa chipani chimenechi ndipo mwayathana nawo bwanji? Amadana kuzirana baba bacha kuti makonstituency adaphatikizana. Ena anadulidwa, ena anaonjezeredwa kuchoka pa 193 kufika pa 229. Kutanthauza kuti si exact zimene zimachitika 2018-2019 kuti ndi zomwe zonse zingachitike 2023. Chifukwa konstituency aphatikizana, ena adulidwa, ena aonjezeredwa. Komano chipani chinaona zimene zizi zaka ziwiri zapitazo ndipo chinakhala muna zaka 3 zapitazo chinakhala ndi dongosolo lobweretsa zoziza pamodzi kuwunikiratu kuti pamene ameki agawa makonstituency motere ifenso tichite align ndi mmene makonstituency zalili pachifukwa chimene chipoti tinayika ndondomeko zake mmene mucha. Timavota kwambiri choyera kuti mwina akakhala kuti munthu mwina muchipani wabwera kumene mudala kuzapeza kuti anthu amene analipo kale amatsata zina ndi amafuna kuti zimene wabweretsa yezija zigwire ntchito kuiwala zimene zimachitika ndikale. Ndi chipani chathu is very conservative, chindi chipani chokhazikika pa ngodya, ndi chipani chimene sichimangosuntha zinthu chifukwa kwachitika zina zake zatsopano, ndi chipani chimene chimayenda ndi dongosolo. Amakhulupirira kwambiri protocol ya chipani ndikuti amakhulupirira kuti titsate ndondomeko zake timagwiritsa ntchito kwambiri mastructure za chipani. Mwachitsanzo munthu akamene angakuze kuti achimwendo kutika ndi nkhani yokhudza ndi ma-areas mukangodziwa limwe kuti munthu ameneyoyo ndikuti mwina wafika kumene sakudziwa. Ma-structure za ma-areas amachokera kumudzi, akachoka kumudzi amafika pa district amakathera pa region ndikuti amakakamba zimene za ma-regional chairpersons. Ngati kusekretariat yathu ya chipani likulu la chipani silikhudzika ndi pamunthu omwe kuyang'anako za ma-areas akumudzi. Panakati nthawi imene chipani chakufunapo kupanga mwina pa Chingerezi mati kupanga impose makandidate m'madera mwina. Ndithu ndipo sizingachitike chifukwa ndondomeko zimene zinayikidwa ku chipani zimazipanga cheki zokha. Mwachitsanzo amene amazipangitsa ma primary elections ndi technical amene amakayang'anira ndi ACNEC, National Executive Committee. Koma amene amakhala tsopano otiona kuti zinthu zikuyenda bwanji tsiku lija amakhala ku region. Pamakhala madondomeko anthu atatu kuti palibe munthu mmodzi amene anganena kuti awa apanga izi
chifukwa chakuti ali ndi mphamvu izi chifukwa wakumudzi ali ndi gawo lake, wakudistrict ali ndi gawo lake, wakuregion ali ndi gawo lake, ndipo wakuneki alinso ndi gawo lake. Anthu onse aja akapanga amalemba malipoti, koma ndimafuna ndikhazikike kuti chipani cha Congress Party secretariat ya chipani sikhudzika ndi kumanena kuti akape mbwalondi awo asakape mbwalondi awo. Zimathera zonse zija pa regional committee. Amati akapanga zinthu zija a regional chairperson ndi timu yawo ndi amene amamalizitsa zimenezi. Ndi amene amanena kuti ayi tikula kuti mukachita masankho, ndipo kale wa masankho ndi awo amene anthu adagwirizana kumudzi kucha. Ndi aliyense amene tinawo ma region 6 dziko lino, North, ku Kalunga, Kulumbi, Kuchipa, North South, Zimba, Nkatabe, Rumbi, komanso Ngoma, komanso Central Region ino iso ndi chigawo chawo chakumtunda chimene mambira Kasungu mpaka na Nchewu. Ndi tiliso ndi Lakeshore imene makhala nkota Salima Bwanje mpaka na kumafika mpaka na Nchewu. Komanso tili ndi Eastern Region imene ili kumangochi Machinga, Zomba, Ndaja, Namwera. Komanso tinawo Southern Region imene mang'anira magawo ena kupatiza Bumulanje, Cholo, Palombe konse kuli marigion. Ndi kuti ntchito zimene zamagwira ndi marigion chairperson zili makomiti awo ndi amene amang'anira kumene kucha. Zimene ndikunenazo zimachitika m'marigion onse, si region imodzi yokhaya. Ndi maena makoswetse 229 achipani amatsatira ndondomeko zake zimene ndikunena panonse. Ndiye palibenso wina amene anganene kuti ukumpangiza kuti zikhala zachilendo kwambiri kudziko, komanso zikhala zachilendo kwambiri. Even marigion chairperson zacho azilaso kudabwa kuti nchifukwa chani secretariat ya chipani kudzalowera zinthu zakumudzi. Komano kuti mwina anthu amene sakumvetsetsa amata kuyankhula zimenezo, koma nkhani zazikulu zonena kuti munyengo iyi kumankhulidwa zambiri. Ndiye ngati chipani timasankha kukhala chete chifukwa timadziwa kuti ndi nthawi yake, ndipo pamati pake anthu adzamvetsetsa kuti ayi zinthu zimachitika chifukwa anthu amalimbana, koma zona zake ndondomeko zimene akugwira ntchito. Moti mulibe mantha kuti pokutha process yonseyi zikhoza kugawa chipani kusiyana ndi kuchiyanjanitsa? Ndipo sizingatheke ndipo sizingachitike chifukwa chonena kuti umatakhala kuti munthu afuna kunena kuti afuna kuima payekha kapena kuti afuna kukhala kandidate woima payekha. Ngati munthuyo ali wachipani choyamba angovomera kuti anthu sanamusankhe kuchipaniko, decision ya mapayekha izikhala yoti iye wapanga. Koma mukapeza kuti chipani cha Congress Party sichichita support munthu amene akuima payekha. Chipani cha Congress Party chimayima pa ngodya zinayi, chimaonetsetsa kuti munthu amene wawina ma primaries ndi amene chimunyamule chiyende naye, koma sichimanena kunena kuti munthu amene ujayi anyoza anzake chifukwa kuti wapambana ma primaries. Koma anthu amvetsetse kuti pamene akupikisana anthu 8 or 9 or 6 even anthu atatu or 4 amakhala munthu mmodzi wina. Sizingatheke anthu onse kuwina nthawi imodzi. Amakhala ndithu wina amene anthu amusankha tsiku limenelo. Ndi chimene chikumavuta kwambiri chonena kuti mwina munthu ali ndi dzina lalikulu pa dziko, ali ndi dzina lalikulu, mwina anthu olemera, anthu a business, mwina kumudzi kuti amamudalira, mwina anthu ena ake amapatsa zinthu, kapenapo mwina anapatsako chinthu, kapena tsiku limene lijali sizinayende. Anthu akumudzi mwina asankha khalidwe la munthu, amati khalidwe ndi chuma. Ndi mwina amusankha munthu uja, ndipo kamusankha munthu uja mukapeza kuti iyayi anthu ena ake mitima kuti iyayi kamati mafuna wakuti. Latona nakasankhawo ndi anthu akumudzi. Ndipo ife tikumachita secret ballot. Sikumanena zoyima panzire ngati mene uchitira anzathu kuti apatse anthu ufulu wawo osankha kuchokera pansi pa mtima. Ndi chifukwa cha zimenezo sitinganene kuti chifukwa chakuti akuti amafuna akuti lesanawine ndiye kuti masankho sanayende bwino. Tikumalemekeza zimene anthu akumudzi akufuna faini acha chipani chenicheni ndi anthu akumudzi. Mongotsindika chipani sichikupanga impozi candidate wina izi chinaike munthu kuti awine ndi uyu, kapena kupanga zinthu zokuti awine ndi wina kapena pambane ndi wina kusiyana ndi wina. Chipani cha Congress Party sizingapange zimenezo, ndipo sizizapangapo zimenezo. Chipani cha Congress Party chimatsata ndondomeko zake zokhazikika, ndipo ndondomekozo zimakhala zodziwikiratu osati tsiku la masankho okhala. Zimadziwikiratu kuyambira mwana 2 years ago. Tikamafika ndime ngati inoyo uli ngati mpira, sikuti angangonena kuti mpira kuseweredwa kumapinga malamulo anyuwani mgrawundi. Malamulo sokasewera mpira kuti amakaundi kusawadziwa kuti ndikagwira mpira unyimanja andiyimbira kuti ndalakwitsa, ndikaponda nzanga andiyimbira kuti ndalakwitsa. Ngati mwaponda nzanu nthawi ya mpira amatokwatsali khadi kuti ndiye mukadzamva kuti wakuti tampanga disqualify, ndiye kuti malamulo amadziwika naye.
malamulo analipo kale ngati mutsakamva kuwa kuti sakuloledwa panga nauza kuti mungodziwa kuti ndi malamulo amene akugwira ntchito osati chifukwa cha munthuyo yake koma kuti lamulo ndimene latsogola kupitira kuti ngati institution ngati chipani tikuyenera kuyenda limodzi ndi wina aliyense tikuyenera kukhala consistent zimene tikuchita kuphalombe tichirenso chimodzimodzi kudowa tichirenso chimodzimodzi kuchitika kudowa usachitike zina kuphalombe uchitike zina ife ngati chipani 229 constituencies zochita zathu zofanana mwatsekulayi ndi Zodiac Broadcasting Station ZBS. tipite ku nkhani ina imenenso yavuta kwambiri pamene tikukonzekera chisankho chimenechi nkhani ya ziwawa pandale nkhani ya ziwawa pandale yakambidwa koma zikuchitikabe posachedwa apa tinaona zimene zachitika kumponera ndi kwina kotero ndi apresidenti akale Mutharika anafotokoza ndipo anatchulanso dzina lanu limene kuti mwina mukuziwapo kanthu pa ziwawa zimene mwina tiyambire pamenepo ziwawa zikupitirirabe chifukwa chani pamene pakhala pali zokambirana magulu osiyanasiyana zipani akuluakulu kuti ziwawa pandale zisapitirire kuchipani kuti ngati kuchalichi ulaliki amalalikira wanthu abusa siwina aliyense amene angamvere ulaliki siwina aliyense amene anganene kuti akutsata zimene wakamva kuchalichi ndikufuna ndikubweze nyunguyo pang'ono kuti ziwawa choyamba ngati pali chipani chimene chimadzudzula ziwawa woyamba ndi Dr. Lazarus Makafe chakwera president wa dziko lino chifukwa his nature sanakale ku munthu wa ziwawa moyo mwake sadziwa ziwawa ndi limene amalitsogolera iyeyo Dr. Lazarus Makafe chakwera ndi mtsogoleri amene safuna ziwawa zikachitika ine ndakhalako director of youth Malawi Congress Party kwa zaka 5.5 ndinakhala ndikupanga advocate for peace moyo wanga wonse kuti ukhale mtendere mdziko imanena kunena kuti ziwawa amachita ndi wanthu amene ali maubongo maganizo amene amaganiza kwawo kuti lero likapangiziwawo zimangofunika ifeyo atsogoleri tisamakhale oti pa podium tiyankhule zina koma kachitanso zina kumbali chifukwa atsogoleri ife ndi amene timapangitsanso kuti anthu azipsa mitima chitsanzo chachikulu kwambiri chonena kuti poyamba ndathokoze aprofesa Peter Mutharika chifukwa anadzudzula ziwawa ngati mtsogoleri wakale kudzudzula ziwawa ifeyo tikuyamikire koma chimene tikufunanso ndo apemphero chonena kuti ali naye deputy secretary general Honorable Chikwanje akumachinga amene anachita kunena kuti anthu mudziwaotcha ndipo adakali pa mpando umenewo ndipo adayankhula zimene zonso mpaka na maaudio muli nawo ino Zodiac anachita kunena kuti munthu akamva t-shirt ya MCP mudzimuotcha patangotenga naye pang'ono tikaona magalimoto a MCP akuotchedwa kumachinga kumenewo amachokera mudaonanso MP wina wakumanje akupanganso chimodzimodzi kumpundirande kuti kunokumva kutoza munthu wa MCP ntamangitseni munthu amene ngosafunika padatha masiku awiri atatu azimayi kunoti anavulidwa anathamangitsidwa mpaka na munthu wina kumulanja anamwalira munthu wina kuthyolwa anaphedwanso amenewo otsata chipani cha MCP ndene ndimafuna ndinene kuti mmene akuchitira Peter Mutharika ndi achakwera akuchita bwino podzudzula ziwawa koma choyambirira chonena kuti ngati mtsogoleri wa zipani ziwiri izi akupezeka kuti akumayima papodium ndikumanena kuti kapangeni ziwawa zakuti iwo atsogoleri a zipani ziwiri izi azikhala ndi mtima wapanga discipline atsogolerawo Fanga na Daudi Wanje ananena kunena kuti munthu kaotche nyanthu ndipo anthu kwamba kuotchana dziko muno mfanyani achipani cha TVB ndatsogolerawo chakwadzudzula Daudi Wanje mfanyani sapayimitse pa mpando kuti azipange distance kuti zimene ananena Daudi Wanje sizachipani cha TVB kuti anthu amene anaotchedwa kumponyera anthu amene anaotchedwa kumachinga anthu amene anavulala ndikuphedwa kundiranji amene anavulala pambowe amene anavulala kusepa akamamva atsogoleri osankhidwa ona anatenga bhaibholo kapena kurani ndikulumbira kumanena kuti ziwawa zoyipa koma atsogoleri amene ndikumanenaso patsogolo kuna kuti mukaotche anthu amene achaziti ndifendani atitiupanga chani ndechoyamba ndikufuna kunena momveka bwino kudziko komanso kuchipani cha Malawi Congress Party sitikhumbira ife ziwawa ndipo tinafunepo tsiku limodzi ziwawa zikachitika mdziko muno ngati alipo wina amene amakhala ndi maganizo kuti chipani cha Malawi Congress Party chimakhala pasi kumapanga kuti tili mukamenya akuti mukakaumbe akuti izozo ndikufuna kuyana pano kunenetsa ndipo amatifisa nakana ntsatsi tili chako ndikufisa chikako ife timakhulupirira manga manena amatayi zonse kuti timu wina sikonda ndipo tikukhulupirira kuna kuti aliponso wina amene angatisunge pa zimene timanenasi achimwendo anthu amanena kuti chipani chanu chikukhuzidwa chifukwa kumadera kwina kumene kumachitika ziwawazo ndi kumene chipani chanu chili chotchuka kwambiri the red popular kumponera
anapangidwa ataki anthu a DPP sangazipange ataki okha kumbowe kulilongwe a DPP anapangidwa ataki sangazipange ataki okha pamene amanena kuti kapena iku machiluka ndi rhetoric kapena kungonena kuti ziwawa zisachitike koma kuseri kwatsogolera andale mukumapanga pepetseti kuti zizichitike mungananenera kunena kuti mpingo umadanitsa anthu lero pasabata sange siyaletse walalikidwa amene angatsatire zimene abusa kapena wansembe kapena kuzikiti asheke anena sininganeni kunena kuti nikudziwa kuti anapanga ziwawa ndi ndani koma ndofana ndikuwuzeni kuti kundale nzotheka sindikunena kuti zimene zinachitika koma ndizotheka kundale munthu uchoka uko kuti apangira ziwawa kwina kuti kumene kuchakwanza chiti ziwawa anapanga ndi